Kuri uyu wa gatandatu, igenekerezo rya 25/0 umwaka w'2025, niho hasozerwa igikorane c'amashimwe mpuzamadini catunganijwe n'umugambwe CNDD-FDD. Amasengesho yabereye mu ntara nshasha ya Butanyerera, komine Ngozi. Amaze kwigisha uruhara rw'indongozi nziza mboneza, aho usanga ifise imbono yiyumvirira abandi, ibonera abandi, ikamenya ico bakeneye. Umukuru w'igihugu yaciye asengera indongozi zimirije gutorwa ngo zizogire umutima ukomeye. Mana nzima, dutabare, turaguzamvye, uturungikire mutima wawe, uturungikire mutima wawe aduhanura, aduhoza, adukomeza, atwereka inzira irashe kugira ngo tugendere mu nzira zawe. Mana nyene urukundo, dutabare twebwe Abarundi. Uru rugendo turimwo ntagira abacika inkokora, baronka umutima ubakomeza, ubarindisha, tubone iyo turiko turaja ko ari heza. Twese tugire uwo mutima umwe wo kubona isezerano dusezeraniye ico gihugu ciza, kugira natwe tugusezeranire kuzoguma tugukorera. Twarasezeranye ko wewe nyene, Mana nzima, ari wewe mwami w'u Burundi. Dutabare rero, urungike abamarayika bose bagume bazunguruka mu Barundi bose, tugire umutima umwe kugira ngo tubandanye dufatanye urunani, tuja mu nzira ituroresha mu gihugu c'isezerano, ca gihugu c'amata n'ubuki. Turagutakambiye se, Mana nzima, wumve ibisabisho vyacu. Umukuru w'inama nkenguzamateka Emmanuel Sinzohagera nawe yasabiye indongozi kugira umutima umwe. Udukomeze muri ca civugo canye n'icubahiro ngo twese turi hamwe birashoboka. Erega bariko bubaka wa munara w'Ibaberi, ngo warabitegereje uravuga ngo rino hanga ngo nta kintu na kimwe batoshikako, kuko bavuga ururimi rumwe, barumvikana. Ni ukuvuga ikintu cyose boshaka gukora bogishikako. Dushoboze natwe tube umwe, Abarundi, nk'uko basokuruza bacu bagwaniye kugira iteka n'itekane, maze igihugu bakakigira kimwe, bakagira ihanga rimwe. Reka natwe, Data, turaguciriye bugufi, dukure hano hantu umutima wo kutugira umwe, kugira ngo umwe umwe wese mwino rugendo dutanguye azane itafari yiwe, azane ukuboko kwiwe, azane itaranto ryiwe, kugira ngo twubake kino gihugu waduhaye, maze abana, abuzukuru n'abuzukuru n'abuzukuruza tuze tubasigire igihugu cubatse, igihugu c'iteka n'itekane, kimwe ba Ntare Rugamba, ba Ntare Rushatsi, ba Mwezi Gisabo badusigira cari cubatse neza. Uzoba ukoze. Turagukengurukiye kuri Imana igira neza, ntidusaragara. Ijambo rituremesha nuko uri kumwe natwe mu biduca intege, wiyerekane nk'Imana. Kuba dusuzugura, wiyerekane kuri Imana. Ku bameze nk'Abatobiya, wiyerekane kuri Imana. Mu nyigisho Pasitori Isidori Mbayahaga yatanze, yasavye Abarundi kutaguma bidodomba nk'Abanyisirayeli, kandi batogira ubwoba, kuko iyo bubakiye ku Mana nayo iba kumwe nabo, mbere ikazonabaherekeza gushika kuri ca gihugu bifuza. Mwomenya ko kabaye n'akaryo ku bagumyabanga bo mu ntara ya Butanyerera kugabira umuryango w'umukuru w'igihugu inka 8 hamwe n'utundi tuganuke. Radiyo.